Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр! Биһиги Дьабыл нэһилиэгин туһунан биэриилэрбитин салҕыыбыт. Ити кып-кырачаан Дьабыл нэһилиэгиттэн республикаҕа, бу Советскай Союзка, Россияҕа биллэр чулуу дьоннор элбэх киһи иитиллэн улаатан тахсыбыт сирдэрэ эбит. Ол быһыытынан бүгүн биһиги Федотов Федоров Михаил Афанасьевич социалистическай үлэ геройа туһунан кэпсиэхпит. Михаил Афанасьевич 1929 сыллаахха Дьабыл нэһилиэгэр Сэбирдэх диэн кыракый алааска төрөөбүтэ. Ол бириэмэҕэ кини Сэбирдэх диэн алааһа Чыаппара билиҥҥилиитин Алаҕар нэһилиэгин хастаабыгар киирсэр этэ. Ол иһин кини Алаҕар оскуолатыгар үөрэнэн, ол онно аҕыйах кылааһы, түөрт кылааһы бүтэрбитэ. Ол быраата Вася диэн этэ, онтон ийэлээх аҕалара эрдэ баҕайы өлөн хаалбыттар. Инньэ гынан уопсай холкуос иитиитигэр сылдьыбыт дьоннор буолаллар. 1942 сыллаахха Чурапчы 41 холкуоһун күүс өттүнэн Кэбээйигэ балык булдугар көһөрүү буолбута. Ол онно били күрдэх кураан от үүммэтэх, бурдук үүммэтэх сыллара буоланнар аһыҥа буулаан норуот оттон үрдээҕин ыксал ыксаллаах баайа балаһыанньаҕа киирбиттэрэ. Ол иһин бу Саха правительствота Чурапчы улууһун оло биир-икки эрэ холкуоһу хаалларан туран холкуоһу барытын ол Кэбээйи, Булуҥ уонна Туо Эдьигээн улуустарыгар көһөртөөбүтэ. Ол онно дьэ бу Алаҕар нэһилиэктэрэ Кэбээйигэ Куочай диэн сиргэ, онтон да атын нэһилиэктэргэ көһөннөр икки сыл онно балыкка диэн ананан барбыттара. Ити өр баҕайы туоҕу паром кэлэрин кэтэһэннэр Бэстээх биэрэгэр өр баҕайы аһаҕас халлаан анныгар балтараа ый кэриҥэ олорбуттара. Ол иннинэ өссө кинилэр бүтүн нэдиэлэттэн ордугунан туохтан Чаачыкыйтан Бэстээххэ диэри сатыы айаннаан эрэй бөҕөнү көрөн барбыттара. Онно кыһыл оҕоттон хаҕалаан кырдьаҕас кыаммат оҕонньоругар эмээхсинигэр диэри бука бары көһүүгэ барбыттара. Ол онно бу тулаайах уолаттар эмиэ бу Михаиллаах Василий эмиэ ол көһөр дьон иһигэр бааллар этэ. Онтон кинилэр дьоллоругар туох өрүскэ уҥуор туораары Дьокуускайга туораары Чурапчы чулуу киһитэ улахан туох учуонай Башарин Георгий Прокопьевич кэлбитэ уонна буоллаҕына бу оҕолор Кэбээйигэ баран бараннар кыайан тыыннаах төннөн кэлиэхтэрэ суоҕа диэн кып-кыракый тулаайах дьоннору сүүрбэ сэттэ оҕону Дьокуускай куоракка киллэрэн приютка туттарбыта. Ол приютка сылдьан бараннар оҕолору барыларын ол курдук детдомҥа, Дьокуускай детдомугар анаабыттара. Бу баһыл ким Михаил Афанасьевич ол онно быраатынан киирбиттэрэ, ол онно олороннор оскуола бүтэрбиттэрэ уонна ким Михаил Афанасьевич ФЗО диэҥҥэ ол аата билиҥҥилиинэн успутуу курдук буоллаҕа дуу туох Павлично-заводская школа диэҥҥэ киирэн тутааччы болуотунньук туоҕун идэтин ылбыта. Онтон ол Васята ханна барбытын ким даҕаны билигин билбэт. Бу болуотунньук идэтин ылан баран кини Дьокуускайга Якутстрой диэн тэрилтэҕэ үлэҕэ киирэн туох бастаан икки этээстээх мас дьиэлэри тутууга үлэлээбитэ болуотунньугунан ол кэнниттэн кинини биригэдьииринэн анаабыттара. Онтон дьэ Дьокуускай таас дьиэлэринэн дэндэйэр дэндэйэрэ кэлбитэ. Бу манна буоллаҕына туох да үрдээх үлэһит уолу Михаил Афанасьевиһы туох таас тутууга туоҕуна биригээдэ биригэдьииринэн туохтаабыт анаабыттара. Ол иннинэ кини ити бэйэтэ болотунньуктуу сылдьыбыт биригээдэтигэр Кравченко диэн сүрдээх туох хорсун хоһуун уонна туох отон үчүгэй быһыылаах майгылаах тулайа оҕону аһынар игин туоха биригэдьииргэ үлэлээбитин толоҕун устатын тухары махтанан ахтар эбит этэ. Онтон бу Дьокуускайга ити билиҥҥи Якут почтам, Ленин проспегын сүрүн туох билиҥҥи турар таас дьиэлэрэ, онтон да атын хас эмэтэ дьиэни таас дьиэлэри түөттүү биэстии этээстээх дьиэлэри Михаил Афанасьевич биригээдэтэ туох уолаттара нууччалар, сахалар араас уолаттар буоланнар туох да түргэн срока качестволаах баайтык туппуттара диэн отто билигин история суруллар. Ол быһыытынан кини Туох диэн ити баара оҕоҕо 29 саастааҕар социалистическай үлэ геройа кини онно үлэлии сырыттаҕына туохтууллар ыҥыраллар ити 1958 сыллаахха атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр ити буолбута. Ол онно кинини кытта тэҥинэн кыралаан инникилээн уонна кэнникилээн кини детдомҥа бииргэ иитиллибит, ФЗО-ҕа бииргэ үөрэммит уолаттара Алексеев, Сергеев диэн эмиэ Михаил диэн уолаттар эмиэ итинник же социалистическай үлэ геройа буолбуттара. Ол кэнниттэн ити үс герой кэнниттэн кэлин 78 социалистическай үлэ геройа бааллар дииллэр. Ол онно тутааччылар ол кинилэр үһүөлэр эрэ диэн отто билигин этэллэр. Итинник уонна ол тоол дьоннорун кытта кини олох кэлиҥҥэ диэри билсэр этэ. Кини өлбүтүн да кэнниттэн бу туох Алексеев, Сергеев бу дьабылга кэлэн киниэхэ туохтаах сыһыаннаах тэрээһиннэргэ кыттааччылар. Да бу Михаил Афанасьевич ол тутугу үлэлии сылдьаран обком чилиэнэ, партия, компартияҕа киирэр уонна обком чилиэнэ буолар уонна туох общественный үлэ быһыытынан депутат, горсовет депутата, Саха Верховнай Советын депутата буолар. Уонна Үрдээх элбэх общественнай үлэлээх уонна бу республика халайааччыларын кытта тэбис тэҥҥэ биир таһымҥа турар улахан халайааччы киһи буолан үүммүтэ. Ити кини биир улахан бу дойдутугар дьонугар үтүөтүнэн диэн буолар Максим Горькай аатынан совхоз бастыҥ үлэһиттэрин Москваҕа илдьэн ый кэриҥэ күүлэйдэтэн аҕалбыта буолар. Кини Москваҕа элбэхтик сылдьар киһи бу тыа дьоннорун, үлэһит дьону илдьэн Москваны үрдээх үчүгэйдик көрдөрөн турар диэн билиҥҥэ диэри дьоннор махтана ахталлар. Михаил Афанасьевич кэргэнэ Ньурбаттан төрүттээх Сафонова Елена Григорьевна диэн этэ. Кини ити учуонай Сафоновтар, то икки учуонай историк Сафоновтар баалар, олор бииргэ төрөөбүт балтылара. Кини эмиэ ити Якутстройга маляр үлэтигэр үлэлээн отон пенсия тахсыбыта. Бу дьоннор икки оҕолоохтор, уоллаахтар уонна кыыстаахтар. Кыыстара Дьокуускайга олорор. Уонна туох диэн. Оттон Михаил Афанасьевич дойдутугар наһаа элбэхтик кэлиитин кэлбэтэҕэ гынан баран биир хаамай өйдөнөр туһунан дьон барыта өйдүүр түбэлтэтинэн бу Чекист Николай Васильевич Петров 75 сааһын туолуутугар кэлэн ыалдьыттаан турар. Ол онно то дьонун сэргэтин көрсөн, дойдутун көрөн барбыта дииллэр. Эдэр баҕайы атын туох наһаа кырдьыбакка эрэ эдэр баҕайы сааһыгар пенсия тахсан баран бу дойдуттан барбыта. Оноттон билигин кини оннугар олоҕун ол кыыһа кыыстара билигин халҕаан олорор диэн то биһи билэбит. Онно кини бу юбилейыгар куораттан ол кыыһа бииргэ үлэлээбит дьонноро ол Сергеев Михаил диэн табаарыһа герой табаарыһа кэлэн туохха дьабылга ыалдьыттаабыттара. Уһун сылларга бу Михаил Афанасьевич туһунан дьабыллар улаханнык тугу да билбэккэ олорбуттар оттон ол быһыытынан бу Артемьев Яков Михайлович баһылыктыы сылдьааран кэлин баһылык Петров Дмитрий Дмитриевич буоланнар Михаил Афанасьевичка бу юбилейин тэрийэн улахан туох бюст туруоран кини аатын бу дойдутугар дьонугар төнүннэрдилэр. Онуттан кэлэр даҕаны көлүөнэлэр бу маннык үлэһит биир дойдулаахтаах этибит диэннэр өйдүү саныы сылдьыахтара диэн биһи оҕолорго кэпсиибит, биллэрэбит. Эбитигирдик курдук уоннаттан кини аатынан пока улахан туох да суох аймахтара диэн буоллаҕына туох курдук дьабылга билигин это Федоров Иван Федоров Василий диэн уолаттар бааллар. Федоров Василий буолана кинилэргэ Федор Федотовтарга куоракка олорон студеннаабыт киһи буолар. Онон кини ол үчүгэйдик билэттиир этэ кинилэри. Уонна туохха Төҥүлүгэ совхоз главнай кинимиһин үлэлээбит Федотов, Федоров Иван Васильевич диэн баар этэ. Ол кини чугас аймахтара буолаллар эти. То кини тоҕо икки фамилиялаах курдук то Федоров, то Федотов диэн кинини этиллэрий диэтэххэ, ити детдомҥа киирэригэр кыра оҕо буоллаҕа дьоттон. Ону фамилиятын буоллаҕына хатаан өйдөөбөтөхтөр да истибэтэхтэр да ол нуучча кыргыттара инньэ гынан дьиҥнээҕитэ Федоров буолуохтааҕын Федотов диэн суруйан тураллар онон туох баар били пааспары докумена барыта Федотов диэнинэн итирдик олоҕун олорон болохтон барбыт итирдик онон оттон биһиги бу дьабылтан төрүттээх биир дойдулаахпытын Михаил Афанасьевиһы үрдээҕин туохтуубут сөҕөбүт ытыктыыбыт уонна хаһан даҕаны умнубаппыт.